Azul fell-awen. Aql-aɣ deg ubrid Iḥiṭusen, lɛerc At Yeǧǧer, Buzgan. Ass-agi yessemlal-aɣ-id Rebbi d Muḥend Aḥiṭus, le chanteur connu, réputé surtout la région-nneɣ. Nebɣa ad t-nesteqsi ar wanda tewweḍ, ma yella kra n wejdid, u ar wanda yewweḍ lfenn en général dagi ɣur-neɣ. Ɛeslama-k a Muḥ, ɛeslama-nwen. Anda yewweḍ lfenn? Wallah ma ẓriɣ. Ha-t-an kuckar, ha. Kibḍeɣ-d, aql-i d les feuilles, la composition. Ackar les feuilles, ad neddu s axxam. Des corrections. Des corrections, nruḥ ad nkuriji igerdan, a sidi. Ma d lfenn-agi d-teqqareḍ akka, zik-nni ahat ttwassneɣ, ma taggara-agi uqmeɣ ciṭuḥ, acu? Serseɣ ciṭuḥ. Ayen, acuɣef, ayen, ayɣer? Ur zmireɣ ara, yennulfa-d yiwen le rythme akken ur nezmir ara ad t-netbeɛ. Wallah. Xaṭer zik-nni nekkni nxeddem tuɣac n ttrebga. Tura ad d-ilfu ur leḥḥunt ara tuɣac-agi n ttrebga, wallah, ma txezzreḍ akk, ilaq d ṛṛay, d ǧǧiǧ, ilaq d ccḍeḥ, d rrdiḥ, nezmir ara annect-nni nekkni. Wallah. Ilaq kunwi toujours le texte lɛali. Ah, ilaq le texte yelhan. Ilaq d mélodie yelhan, ilaq musiqa lɛali. Ilaq diɣen le message-nni diɣen daxel-nni, ilaq ad yili ttrebbi. C'est-à-dire kul taɣect tesɛa lmeɛna. Voilà. Tesɛa ar wanda, tesɛa un objectif, en quelque sorte. Ula ma akka, lxedma xeddmeɣ deg uxxam, weḥd-i, atan iččur usenduq. Ma meɛna tura, bac ad txedmeḍ lḥaǧa s uqerruy-ik, ad tneɛtabeḍ, ad tqeɛdeḍ, ad truḥeḍ ad tt-id-tessufɣeḍ, ilaq ad txellṣeḍ. U bac ad tɛeddi, ilaq ad ternuḍ ad txellṣeḍ. Nekkni ur nesɛi ara d acu i nxelleṣ. Llant tuɣac i d-tessufɣeḍ akka, par exemple, en vidéoclip, neɣ xaṭi? Par exemple, BRTV, neɣ BRTV. Tella une émission, ussan-agi ad tɛeddi. Ad tɛeddi. Tella une émission, normalement ad tɛeddi mercredi-agi. Ah, bah, très bien, c'est l'occasion. Wid txedmeḍ, Kamal Tarwiḥt, neɣ aniwa? Ah, d winnat, Brahim Reǧǧal. N Bgayet. Donc, ad tɛeddi mercredi-agi akk ya. Ad tɛeddi, xedmeɣ-tt dagi, prochain. Mercredi-agi di zdat-neɣ. Normalement, ha? Ɛla ḥsab wakken i d-nnan. Waki d Qasi Kamal, tessnem-t déjà di site-nneɣ. Voilà. Eh ben, ad tt-nwali, ad nẓer, balak ad d-tiniḍ encore plus. Nekkni s vidéo pour Kabylie News. Inchallah, bien sûr, Leqbayel, le site n Kabylie News, meɛruf cwiya, Buzgan News diɣen. Sɛiɣ une vidéo, yeɛni, xedmeɣ-tt i Muḥend, ɣef leqraya. Anda, yeɛni, yessawal i lɣaci, ilaq ad teɣrem bac ad tfehmem. Inchallah. Ad tt-id-ceyyɛeɣ tura. Ad tt-id-ceyyɛeḍ, ad tt-id-tefkeḍ. Ad teddu d tagi d l'entretien-agi. Tagi tura. Yewweḍ-d kan, yufa-yi-d deg uxxam, ur ẓriɣ ara amek akken tura, dqiqa. Amek akka-gini, refdeɣ-d agiṭar umandal-nni kan, yenna-d ɣenni-yi-d. Ɣennaɣ-as-d ar ufran. Ruḥ ad teɣreḍ, ruḥ, d tagi i d-iruḥen. C'est improvisé, c'est bien. Gerrez. Atan. Eh ben, tanemmirt ihi. Merci beaucoup. Hada hiya, abrid Iḥiṭusen. Umbeɛd ar tama-ina, voilà. Aql-aɣ tura dagi-nni, Buzgan. Buzgan. Ma d tagi d takeṛṛust i yi-ttawin, i yi-d-ittarran. Lɛali-tent. Voilà.